Ganapan, saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Aldaw, iti Miyerkules, apo. Nalamis dita Santiago. Jamu dita lugar yaw. Ni partner Ruel Laranang, kini partner John Gumintong. Manuro. Para iti panagdadanggay tayo matina ito yung aldaw, iti Miyerkules 21. Highway. Ngiti ko na dyan ti 21. Ano na makalilig ka kadagiti ko ano rumuar. Pangkis nga anya nabangsit nga abot kuna. Ala. Pangkis akalding kuna. Ay 21 garod. Ala. Okay, adat jak mo medyo nalamis may gamin dati ko tiempo na amo naulap. Baka dita ayan nyo biyanang ya. Agtudon tumanan adati nagtudong nga parte na idi kalman iti malum na gagayong kakapsat. Pipia. Pipia. Idi pa nagtutudo ni speaking ti pa nagtutudo partner Ruel ti DPWH na laing damo ngagsulat iti ko. Iti kalsada ide. Aya, apo DPWH, makita kidi ko, di ba? Tata, medyo nabayag nga nagtudo, ado ti abot ti kalsada, kanon to nga ta. Aya, kanon to nga ta, dagita abot. Ada dagiti makikita nga abot gamen, kadagiti gudaway. Dajay, bagbaga ni Gino, dajay mapandita Salcido. Uray dito yung National Highway, ada dagijay babasit kamu ki dinalawa ngem umanay ti tawag kastuyen pilid ti motor yan dajay kumanya apo tata kuma isu kuma di tayen partner Ruel di tagpakasta partner Ruel awan ti abot unay para motor babasit nga abot ti kalsada abot ti kalsada yung isang kaysa awan dito lang garod nang runa dito agpaday manipod dita San Jose barangay San Jose sos ore dito agpamyanan ya dagay isang kaysa ano may kilabo data pilid ti motor giwang mo basit di ba apo kaski na garod Sir, kita nyo mambasay, idi di ba, idi pa nagtutudo. Una ko, idi, tada. Ya, tada nga mang sulat. Agtudon tumanang, masulatan tumanang. So, katata, dadya ko manan. Medyo nabayag nga nagtudon, gagayong kapsa. Madlaw ko man laang. Aya, mapaliw ko man laang, diya mo dita lugar yun. No dagiti pilid nga kwa dagiti pilid ti four wheels siguro unay mapektaran dagita motor ti adada nga mapektaran gagayom nga kapsat malagip ko man ya dajay ti malagip ko man iti daytoy nga bigat di ba pangdamdamwan
Tapno ti kasta ke baymayat panang kablaw pa yan dagiti ay kablaw man dagiti nagagut nga barangay Tanaw aya nga makita ke dagiti ayan ti sangwanan ti eskwela nga tumutulong iti panangiwanwan iti trapiko. Saludo aya dagiti barangay Tanaw ang kayo man makita amen nga dagay daduma ke mabaling ko nga makita ata malabsak garod kasla ko ma dita ada nakita dita danar aya dita dito lang ka segundo. Wow, di ba? Dita lang ka segundo nya pay tamo kadapay dita kalawaan tanu daduma uray naladaw no ko dito kami bigat gamin makakita dita kalawaan ken ayudante aya ay nagagagda sus dagiti tano dita nga mangkit kita iti panagdalyasat dagiti ubeng tapno anda nga madumpar ken dagita balsuto nga driver ket di daunay nga agpatpataray ta ayan iti eskwela kablaawang kayo man aya iti da iti bigat dagiti hangko nga pabalin nyo lang tamang ikabil dito message dak apo ti dahani ang talan tapno makita tapno mapadayawang kayo iti da iti bigat dagiti Tanaw barangay Tanaw dagiti daduma nga eskwela nga awan ti makita nga taon by amon dagiti makikita yung ayan ti eskwela ke awan ti tan nga makikita ayan ti highway ayan ti highway sabagay urayhang nga highway urayhang nga highway ngem dagita dagita makikita dita la kaski una ka kayo man nga ngem ada gamen aduda ayan nagagda nga kedakkel nga banag data iti seguridad dagiti ubeng apo iba ken dakkel nga ba nagdata iti seguridad dagiti ubeng so nga kaski na ke daduma ke dati tanod ko ti may siya kadagiti may kanmeten iti dakkel nga honorarium na niya ta garod adamay pumpun adadtada nga agitultulod apo no adamina tay adanto tek duty no adati meeting iti barangay adadto naka-duty di ba so nga mayata nga may dakkel ko mamuten may ramang ko mamuten ti honorarium nga dakkel iti ko so now ke ko basit pala ang kami di suda ngem dagiti darakkel nga barangay mayat ken dagiti nababa nang nga barangay apo mayat dagiti babasit ti man daduma ken no sino ti babasit isupay ti nagaggaget isupay ti nagaggaget dagiti dadarakkel no kwa ke nasadsadut pera dulis buenos dakkel kami ngam nagaget kami mat so pera dulis buenos garot di ba jan kasi ati kuan na jarna malagip ko mamaya no kastoy bigat malagip ko mo ti kwa isu kumat ti maysa nga aramiden ti lokal a gobyerno ti ili ti probinsya di ba kun ura iti region ada kumamot ti most outstanding barangay Tanaw di ba no ja agriro ke ada dagiti lugar nga mangpadayaw ti BHW di ba BHW ke why not di ba ada ti municipal level or LGU level municipal ke syempre no LGU ke karaman ti ili ken syudad provincial level adan to ti regional level di nagganas nga agmarcha dagita Tanaw nga ukuran ti medalya bueno hangga may umawat ti sertipikaw di ba piantola plus tarda di ba kasjay ko dagiti dadto mga tanod ke ada dagiti agsirsirbi nga
ang good pay laeng ke serbidan apo hindi among pala pulos tayo awatan da. Dagiti tanawd. Aya makuna laeng agserbi ti barangay no dagririre ke ta tumingin sigidan kuna kingkag tawnakan. Kuna na ke tal na ngayon sigidan tano di na lig-isen naman. Kuna karon. Aya lig-isen naman. Madi partner, madi kayo mapampag dito eh. Pukaw na. So nga no, punong kumaka, pukaw dati. Isin naman, ide, apaw. So nga, duman, no da jay lumakay una yan, nagbaliw ti administrasyon ti barangay kanala medyo madimatirik na napiman ya han nga nako nya garud apo nagserserbe ti 20 atawon 30 atawon tapos awanen di ba awan ti separation pay awan ti dajay lump sum kumamo kana di ba awan ti lump sum da dumapay ya awan latan di ba? Awan latan. So kasi ko mamet, malagip ko man lang, maya met paiso. Yo katangad mo't abasit nga most outstanding barangay police. Dani Manurot. Gano sa nga medyo tumangad basik dati. Iyangad mo basik data teammate nga magnamot. Dagiti tanod na dumang medyo breast out pa ay. Yo. Maya mo no kwa. Kita nyo mang basait apaw. Aya kita nyo mang basait. Kita ang basait. No kwa. Maski nak dagiti rebeng na nga mapadayawan ti kakasta. Iti dagiti barangay tanaw. Underrated da gaming kadagiti ko adang nagdakkel ti laki adaman dagiti sagay sa kunata yung man nga medyo kwamot natangig nga kada gagayam nga kapsa. Di ba Apo Kapitan? Ni Apo Kapitan Kablawman, ni Apo Kapitan Kap Romeo Ramos so ti dagijay no patang kami dagijay kasjay o papatangan me. Di ba Apo? Maya mat. So nga ada ko mo paiso kasjay ti ko piantula isabsabit ng tumo di jay no retire dato iti pakitaan ni ti ko 40 years in service. Ada pa ko kasi na mo. 30 years in service. 20 years in service. Nagsyatan. Di ba, sir? Ay, apo. Aya, tapos no, mapadayawan daw. May kaminto mo dyan mapaminto interview, sir. Anya mo, kadadagsinan ngay ni gamam. Kura na, di na bagsulak ta. Napanak na ganawak ko, binagsulak na dyan nanawak. Kura na ko, check mo ha, iti ko na gagayam. Kalos 8 gayaman. Pamanang ta orasan, sakbay na, dagiti pa kamo, manipuliti master control. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened
alisto, wenno napaspas, apan nagbaba, wenno pagngato, ti danom ti kabaybayan. Naariwawa, wenno dumana rudor, nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, itiigid ti baybay, kalpasan ti kinggined. Mapanadagos itinangato a lugar. Saan amapan itiigid ti baybay, tapno buyaen, wenno alaan, tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan, no natalgeden iti lugar, babaen ti pakaamo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Nga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. Sa healthy habits
Agtutuloy gagayong kagakabsat. Iti programa alas 8:09. Iti oras na yun, iti daytoy agudaway. No, ada dagiti kay Tioy Padano, balin nyo latamot datang ay padanon gagayem tapno ti kasta may kantayo iti importansya. Nangro na iti daytoy agudaway. No ada dagiti ag birthday. Balin nyo latamot nga kwa. Balin nyo latamot nga ipadanon data. Iti daytoy programa. Programa tayo. Happy Fiesta. Ada tirumaran Happy Fiesta. Mangrugi February 1 apaw ti Ilocos Sur Festival. Narugi natin ti Parak. Ilocos Sur Festival. Ket ti Vegan tata madama. Ti Vegan, Happy Fiesta Vegan. Agsasarunuman dati yan. Vegan, Ilocos Sur, Alilam, Burgos. Nyapay ko ti Pebrero. Dagiti Pebrero. Suyon sapay. Tapos nyapay. Marso aduda. Apaw. Marso ti adaw. So nga kitaan nyo nunya ti aldaw nga kwa uray dita kwa. Uray dita Abra, dita Cordillera. Ada dagijay kwa nagana sunga tawag kastuyan busy dagiti content creator kadagito nga panawan. Ado dagijay papananti taman dagijay i-share ko DJ man nurot kita man dagijay i-share ko DJ man nurot gagayong nga kapsat. Ado ti papanan dagiti content creators kadagito nga guddaway. Buhay na buhay. Dati na sir datoy DJ Lapas Abra tuno manipo di tatangal daw Abel Festival yun Abel Festival dita Lapas Abra January 21 to 25 Abra of course datoy ti kuana termino na dato yan sa ramrambakan damat gagayam nga kapsat datoy Abel yan tama ba Abel datoy wine tapos ay na jeda duma nga ingkwak yan nan at madamdaman to tikwa dagay duma dita dito'y tanay, dito'y Cordillera, kaskino na tata, madama ti Abel Festival, tapos February 1, dandani mo ten, Panagbanga Festival. Tapos adan to ti Coffee Festival, di La Trinidad, dua ti rambakan damat DJ La Trinidad at coffee at ti Pinalakas strawberry sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan. Dita Manabu Abra apin waray Budong Festival dita Kalinga February 12 to 14 Tiklis Native Mingo dita Lagangilang tapos Marsunton dagitoy daduma dituyen gagayam Marsunton so nga ado dagijay festival nga marambakan mat iti daytoy nga panawon gagayam nga kapsat mga ramidan ti kastoy sa ti Region 1 pialang nga kuha piala nga kitaom di ba kitaom dagijay no sa dino ti mabalin mo nga papanan di ba sa dino ti mabalin mo nga pagturungan ajay okay so dajay askino na no may isa ka nga content creator ke damot abasit ti papanam
Arigat ti biag ti content creator apo dajay post ko nga to dajay may panggap ti Gurot Kingdom yan eh. Dajay may isa dajay Dragon Treasure 200,000 views. Gimanan siya lang ti $2. Kasi na niya. Kaya mas apin na lang. Kasano ko 10,000 la di awang pulos apo hindi basta nga talaga apo anyway agora kayo dagiti paspasamak iti lokalidad iti daytoy Gudaway ada tina aresto apo hanga na aresto ko nakuman na dajay natiliwam manan nga gipuslet apo iti nya datoy dajay quarantine. Ya, nyati kuana karne ada manan apaw daytoy ket maysa nya enti lugan ayan lugan amo nay kwa dito yan Isuzu refrigerated van nga minaneo ti taga Bulacan dagitoy apo taga Bulacan dagitoy nagmaneho ken dajay kadwana daytoy ket naglugan naglaon iti 124 kilos iti processed meat pork ken chicken gayam ada pay chicken na processed food dajay gagayong kapsat ket aggatad ti 24,000 pesos basit apo basit data gatad na yung problema ko na ikarga mo DJ truck may impound yeah kaya man may impound dajay apos ada tina aresto dita Kabugaw nya ti kuana illegal gambling grigatan may isa na mo pa ya munan nga na aresto nga talaga kuan ore ni adaman sa bali nga naresto gapo iti illegal gambling ay apo sulati pa kada danti warrant of arrest dagitan apo grigaten adamanan ti aksidente idi kalman dita Juan Cabal Kabugaw babaen iti may sa Toyota Innova datoy may sa nga lugan ket Ford Ranger apo datoy Innova ket taga Magsingal tinagmaneho datoy Ranger ket taga Baguio City ajay kasano datoy datoy vehicle 1 dajay Innova agturong iti amyanan datoy Ford Ranger agturong iti abagatan opposite direction kuna namat idi adadan iti nga sit diso datoy vehicle 2 datoy Ranger overtake kuma iti truck syempre overtake nalan ti linya ti vehicle 1 na pasamak iti aksidente gagayong kagabsat aya nya pay nya garud pay aw mo tinanong kidi so nagrigat ti kwa overtake gagayong kagabsat amoy dadya kasyay amin nga masabot mo ket kwa dadya agpaigid ko ma di ba nga dagi dadu magaming ket siyempre linyak met kun di na mga napadaanan adu ti mapaspasamak nga kasta gagayong nga kapsat aya agubertek nga kuan ke isu pakalan ti panagsinap giden ti dadu magami nangruon dagita dadarakkel pay nga lugan no dadu magubertek dalatan ta makabuno nga paigid di hang paigid ko ay apo agree katen aya agree katen ti sitwasyonan kakailian dapay no dapay okay takto dajay
no adapay dagiti ada tinaresto dita vegan kapot ti kaso a rape po adu magkatimar aresto tataga po iti panagrames kakailyan di 19 gamin dagito yan 19 dagitan so nga madamdaman tulatan dito'y Region 1, kita antaman dagiti kwa ditoy. Dito yung matipang kita kagayom kang kakabsat. Aya dagitoy. Ayan nan. Tapno tikasta ke mamayat. Jay data. No makita tayo matlaeng. Gijay insidente. Aya dagitoy nga insidente kakailyan nga adang nga nga dita La Union na aresto adati illegal gambling tapos dita Pangasinan dito Ilocos Latan ti pangkita kun no dapay dagay na ino daduma gaming ke dito ti pakitan ti daduma dati nay adati na ala iti Shabu mga papati a Shabu dita Alilem ba Alilem Ilocos Sur nay apay pati dita na dapay ti matiliw iti Shabu apaw gagayem gagapsat aya dita Alilem may isang 49 anyos alalaki. Tata nga dapay dita uplanded. Kapagay danto pay dita sigay ba da idi? Di na pananda Gino idi. Bino Quirino. Ay Quirino. Tata ke kwa. Alilem 49 anyos alalaki tinaala kanya na 4 pieces iti transparent plastic sachet nga naglaon iti mapapati nga shabu 11 grams apo ay na apo aya tapos adat ni aresto di Tatagudin na aresto iti kaso na violation PD 1866 firearms and exclusive so dita tapos kabugaw okay adu tinaaresto tata adu tinaaresto ati aksidente. So dajay, alas 8:22 gaya mo, sakbay na, dagiti pa kamo manipod iti master control. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers. And this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter.
Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. So dito iti panag-commence, panangrugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. So dito iti panag-commence, panangrugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Tayo, ang kaya nga magpagang dito yung siguro distrito, at least haniti nga babayan na po dagiti ay managaya to nga leaders tayo dito yung kanonan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Ed Sison kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 to 5 million.
And dagiti na duma-duma training na gabutes na production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, kasi pinag-graduatean nyo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So, nandiyan pwede na ito ma-training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. Of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine. Okay, agtutuloy ti programa tayo. Oras mo 10. Pito-pito plus, herbal capsule, ken herbal coffee. Ti pagimbagan na, apo. Yan. Ti kwa. Adaan datoy iti kaskiyunak dagijeramen nga kasapulan tayo unay. Kasla ko ma datoy flaxseed extract. Yeah. Adan ti kastoy. Dati ti source ti omega-3. Mo iti omega-3, iso dati ti maysa kadagiti kang runaan para iti puso tayo, protection para iti puso tayo. Omega-3 gagayom keng kakabsat. Adaan iti Panax ginseng root extract. Mulatamutin ano anya ti ginseng apo. Amom latamutin ati kang runaan nga na usar na gayong kakabsat ket nangruna kadagiti lalaki, di ba? Adaan iti purple corn extract. Tapno ada amin ti ko apa iti usar na dati takita man lang apa nga da purple corn benefits extract no may matlaang gagayong gagabsat ja mo ti ko na dati purple corn powerful antioxidant protection, anti-inflammatory effects, support metabolic, cardiovascular o puso, mata gagayong kabsat, potentially reducing risk of diabetes, obesity, obesity, and certain cancers, while also improving circulation and potentially aiding dry eyes and benign prostatic hyperplasia. Dagijay kagayong kasyalatan na. Kinita lang no anya dagiti kang runaan. So nga dagijay purple corn no mga kayam sumayat ti panagkita yaw. Tapos powerful antioxidant. Mangkati dagijay mang-protect kadagiti cell damage apo. May gayam ti panagkape ti pito-pito apo. Kinitak lang datoy purple corn extract. So siguro kasto ti kulay na apo. Datoy karton na. Kanda jay kasyay na. Dajay sachet na. Awan po na itugot. Awan kami nagyan na datoy ni. Nawan nagyan na dati kape. Kayo kang kakapsat.
tapno ti kasta ket da makita tayo met. Okay. O dadya ti maysa nya pay eye health dato iti siguro kasapula met. Kagayam kang kakabsat ya eye health ta medyo nakanchukusak pa yun nakanchukusak so nga atoy so gagayam antay lipatan mon antay lipatan ti datoy kwa agkapeno kwa ti bigbigat uray pangal daw apo uray iti malumpayan no iso iso pa yan malumpayan tapno ti kasta ke mamayat one pito 10 in 1 ya 10 in 1 kuna no 7 in 1 lang idi Sir Jomar 10 in 1 gayam gasam data allergen information contains milk. Ada kanu milk na datoy. Dapat kwa direction pour contents of 1 sachet into a cup of 250 ml hot water. Stir until contents are completely dissolved. Serve. Kuna naman. Ada ti precaution na. Ada precaution na. Not recommended for children. Anya mabaling kadagiti ubing pregnant masikog ken lactating women dagiti paspasuso apo dagiti paspasuso so dagiti ti haan nga mabalin ang uminom okay dajay ura kayo ta kita mampay dagiti birthday abi kablaw man ti panag-birthday ti daytoy guddaway ni abi tatagayam ti ingka panag-birthday abi yan news desk ide ya kurkurang ti news desk ti DCTP ay TTPN abi yung gagabsat news desk tatagayam ti ingka panag-birthday so ala happy birthday. Kan happy birthday kini apa nga awan tawon mo dito abi. Ya, nga naikabil mo tawon gortatan. Ma'am Druse, tatagay ti birthday. Happy birthday ni Apo Kagawad. Apo Kagawad Druse Balbin Orbanuso. Yan. Kabagyan da kini Sergio. Tatagayan ti birthday, ma'am. Kaya niya sa gana, Tita San Isidro, may you have more birthdays to come. Na? Nakita titaw mo ito yung na ubing dati garaw mo, kun dati langam. Ya? Na ubing nga dayaw. Oy, very active ni Ma'am Drose. Ya? Happy birthday, Kagawad. Sino pa'y? Happy birthday kini Manang Arlene. Yan, nakita dito Happy birthday kini Adi Chiki. Iti friend ko, iti Facebook gagayom kang kakabsat. Iti inda panag birthday ti daytoy nga aldaw. Kita man dito dati ko. Nya datoy. Kuan na. Dati nagkwatatay, nagkablaw, DCTP. Ura lang ta kita klaeng, ya mo nakita tatay. Ay, dagiti kayo padam, balin nyo pa nga ipadanon dita, ya, dito'y DCTP. Naimbaga bigat, iti amen, kunana ni Idol Hari, gayod. Good morning, DCTP. Shout out tay kanakak ni Ryan Ivan, Madama OJT na dita radio station. Thank you, sir. Station you, sir. Thanks, kunana. Ano tiga ni Ryan Ivan. Ayun. Ala, inanos saya. Inanos dito yung stasyon.
Ay, alas 8:39, sakpay na, dagiti pa kamo manipuliti master control. Kahit kunti agyaman kari kiti imay ditoy. Datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy. Kat dakkel ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet din ti enteramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dahito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dahito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay kita ti agas no di kadi agoperar da. Kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission, and we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure.
with in coordination DSWD handa ma-delay jay itud so ang yu rayo kada jaya basta no dat kan itud yun sa jaya ugat dagitoy luglugan na mabalik ko papanan so pati schedule ko sa gatuyang dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito'y tayo nga makita no kas ano mati kinailibtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Dapat mabakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it like that! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas! Okay, tuloy-tuloy di programa gagayang kapsat. Akong magayang di background ko manan. May matabanugbog na par. Ay tabanugbog. Ay, tuloy-tuloy di programa tayo gagayam. Basi ti oras. Natiliw idi kalman ni ay na simuko. Ayan. Simuko ni Bong Revilla gagayem kagakabsat. Aya simuko ni Bong Revilla simuko ata makapagpiyansa mo gayam. Baka mabali mo sumuko ni Bato. Bato pek. Baka makuamutan tapos sino pa ni Apo Joel Villanueva, diyan mo nukuha tada kanong talong nga kaso ay reklamo iti malversation. Baka dadya mo tapos sino pa ibati ka na inagaran dito ni Apo Jinggoy, di ba? Apo Jinggoy kon dadumapay. Dagijay tata ti limelight apo. Ni Apo Marcos ada ti impeachment na ngem nya kuna ni kabagis na kuna ni Apo Aimee ay drama kuna naman jamo drama series kuna naman kamo dajay gagayong kakapsat. Tapos
ni Apo Sara, kano ba malipas jay ko manan? February sa santo may pilan to man. Dayo ti tagtagi uray da. Dayo panakaipila iti kaso ni Apo Sara Duterte. Gagayom kagakabsat. Ajay. Ke pangkitaan pa ilangot dagita ti national. Dagita ti national tatanga paspasamak nga padpadaanan tayo manen. Padpadaanan tayo manen no kasano ti agbalin nga sultana. Ni atong ang adu ti kwatata. Aglalemang atong ang panay nga high profile. Panay nga high profile atong ang Bato de la Rosa. Sino pay? Dagijay involved iti flood control. Gagayem, dagijay involved iti flood control, dagijay. Sino pay? Kanda dumapay nga aglalemang kadagiti nga panawon apo. Iti dati nga panawon ke adu dagiti kakasta tata iti pan aglalemang iti panawon ni kwa ni Apo Marcos niya, administrasyon na. Di ba? Maya mat mo ray kakasaan no. Gagayom kang kakabsat. Data ti maysa kadagiti ko. Masapul nga kitaan ni Apo Barsaga ada ti cyber libel. 100 million ti ko na. Baka kasama nga data kasama data kwanto ni Apo Barsaga. Susa po. Meow. Dajay apo. Nyapay dagiti tatati ko nay rigudon iti BOC Jan. Ena ni Janan. Jan, tine rigudon iti BOC. Apan sa datoy patapatatan ng isuk masaruno Bureau of Customs. Mapanda to'y kuwan sana rigudon iti Bureau of Customs kalpasan nga nagresign pimanaw iti pweston gagayong kapsat sino datoy nagkapsot datoy signal tay tatta nakapsot dati signal anyway umutin na ba bati pa ikidin nga orasan iti dati nga programa gyaman ak unay Michael Cristobal Permain dajay so dajay gagayong kang kapsat okay so umutin na bati nga oras ni partner Roel ni partner John kan dagiti disipuluda dagiti nagan yun to sumaruno gyaman ak unay tuy na mo tuy biyang manurot na imbag nga bigat tayo aming kakailian.